Здравствуйте! Сегодня урок башкирского языка, и мы сделаем упражнение. Был минең әсәйем. Был – это. Минең – моя мама. Минең. Был минең әсәйем. Уның исеме Галия Булатовна. Уның – ее, исеме – имя, Галия Булатовна. Уның исеме Галия Булатовна. Әсәйем врач булып эшләй. Моя мама работает врачом. Әсәйем врач булып эшләй. Уға 35 йәш. Ей 35 лет. Уға 35 йәш. Мин уны яратам. Я ее люблю. Мин уны яратам.